Ööbussid sõidavad kolmel päeval nädalas reedest pühapäevani ja väljuvad Balti jaamast iga 30 minuti tagant kella poole ühest öösel kuni viieni hommikul. Ma arvan, me tagame seda, et inimestel on turvalisem ja kindlam viis saada koju. Nõmme Mustamäe maastikukaitsealale kehtivad nüüdsest rangemad nõuded. Parkmetsa ei tohi uus ehitisi rajada ning piiratud on ka massiürituste korraldamine. Seal ei saa teha mis tahes uuendusraieid, varasemalt olid seal turberaied lubatud. Tere õhtust, on kolmapäev, 26. aprill ning TV3 eetris on Tallinna uudised. Turvakaamerad jälgivad meid linnas pea igal pool, ent kas kortermajja valvekaamera paigaldamine on õigustatud ja lubatud või riivab see liigselt elanike privaatsust? Kortermajadesse valvekaamerate paigaldamine turvalisuse tagamise eesmärgil on lubatud, ent eelnevalt tuleb korteriühistu üldkoosolekul kokku leppida detailides. Hiljuti tühistas Riigikohus ühistu enamuse otsuse paigaldada kaamerad ühes Tallinna kortermajas, kuna üks korteri omanikest leidis, et kaamerad riivavad tema privaatsust. Andmekaitse inspektsiooni jurist Kadri Levant toonitab, et enne kui üldse valvekaamerate paigaldamist kaaluda, tuleks püüda tagada turvalisus mõnel vähem privaatsust kahjustaval moel. Enne seda peaks muidugi mõtlema, et aga äkki aitab sellest, et näiteks me hoopis lukustame selle prügimaja või teeme nagu midagi nagu sellist, mis on privaatsust oluliselt vähem kahjustavam, aga me saame selle sama eesmärgi täita ja ei pea kaamereid kasutama. Ent kui tõepoolest vaatamata neile ettevaatus abinõudele vargused või muu sarnane tegevus jätkub, on kaamerad õigustatud. Koosolekul peaks enne kokku leppima kõik kaamera kasutamise tingimused. Me räägime näiteks, et kuhu üldse kaamerad paigaldada, kui kaua neid salvestisi säilitada, näiteks kellel on üldse ligipääs ja nii edasi kõik sellised tingimused. Ja siis üldkoosolek, kui ühine suur pere on ju, kes ühiselt majandab seda, otsustab ise, kas meile see siis sellisena sobib. Ja siis saab vastu võtta otsused, paigaldame kaamerad. Aadressil Sõpruse puieste 3 on valvekaamerad end õigustanud juba aastaid. Varem olid siin vargused, vandaalitsemised ning avaliku korra rikkumised igapäevased, rääkis ühistu juhatuse liige Lea Nõukas. Need on väga hästi ennast ära õigustanud. Esiteks, me näeme ära, kes paneb prügimaja juurde prahti, kus tuvakse see praht ja ka mis toimub maja ümbruses, kuna on väga palju olnud rattavarguseid, siis on ka autusi ära lõhutud. Sellised probleemid on olnud ja need on kõik tänu videokaamerate kõik ära tuvastatud. Nii siis, kui on olemas õigustatud huvi, ehk majas on toimunud vargusi või muud sarnast, saab korteriühistu üldkoosolek kaamerate paigaldamises kokku leppida. Tuumajaam on kõige keskkonnasäästlikum energiasaamise viis. Selle teadvustamiseks korraldati täna Tallinnas ka meeleavaldus. Kohale tuli kaks inimest. Kodaniku liikumine Tuumajaam on roheline korraldas kultuurikatla juures piketti, et selgitada Tuumajaama keskkonnasäästlikkuse seisukohti. Pikettile oli peale Mihkel Tiganiku tulnud vaid üks mees. Tuumareaktsiooniga tekib miljon korda rohkem energiat, kui on fossiilkütuste põletamisega. Et jah, et sealt saadav energiakogus on väga suur. Aga mida teha jääkidega? Seal ei teki neid jääke nii palju. Ma olen kuulnud, et näiteks ühe aasta jääkide kogus on umbes selline, mida saaks enda ostukotti panna. Miks teie tuumajaama poolkõjaid nii vähe? Ma ei tea, kus need on. Need peaks tulema küll. Ma ei tea, see on hea küsimus. Samas kohas toimus ka Eesti roheliste liikumise korraldatud tuumajaama riskidest rääkiv teabepäev. Tegelikult me oleme nagu mõnes mõttes samal lainel, et me tahame avalik arutelu. Ma arvan, et meil on rohkem ühistanud meeleavaldajad kui vastakast. Mõlemad pooled kõnelesid vajaduses tuumaenergiast kõnelda. Üks selle positiivsest küljest, teine riskidest. Tallinn käivitab 4-kuulise ööbussiliinide pilootprojekti, mis kestab 19. maist 17. septembrini ning sel perioodil pannakse käima 4 liini, mis sõidavad öösel reedest pühapäevani. Tallinnas voorib reede ja laupäeva öösiti ohtralt taksosid, mis hiliseid ja ka varahommikuseid pidulisi koju viivad. Nii sündis linnal mõte proovi perioodiks panna käima hoopis 4 öist bussiliini. Ma arvan, me tagame seda, et inimestel on turvalisem ja kindlam viis saada koju. Me kindlasti hoiame ära päris palju autosõite, läbi selle vähendame müra öises linnas
hoiame inimeste kulud kindlasti kokku ja hoiame ka meie keskkonda. Ööbussiliinide alguspeatus tuleb Balti jaama ning need hakkavad väljuma reedest pühapäevani 30-minutilise intervalliga pool tundi peale keskööd kuni kella viieni hommikul. Ööbussid hakkavad väljuma Balti jaamast sealt, kus on maakonnaliini bussid ja nende numbriteks on 91, mis sõidab Mustamäele, 92, mis sõidab Väike-Õismäele, 93, mis sõidab Pelguranda ja 94, mis sõidab Priisla suunal. Pärast ringi ümber vanalinna sõidab bussiliin number 91 sarnaselt trolliliinile number 3. Buss number 92 sõidab sarnaselt bussiliinile number 42. Buss number 93 sõidab sarnaselt bussiliinile number 40 ja buss number 94 sarnaselt bussiliinile number 68. Neljakuuline ööbussiliinide pilootprojekt kestab 19. mais 17. septembrini ning läheb linnale maksma 240 000 €. Tallinlastele on sõit tasuta, teistele sõitjatele kehtib tavapärane pileti hind. Kui see projekt on edukas, siis me kaalume võimalust luua püsiv, ütleme nii, ööühistransport, mis on tõhusam, keskkonnasõbralikum ja mis propageerib just sellist käitumist, nagu me tahame linnas näha. Üha rohkem inimesi on hakanud eelistama elektriautot. Eelmisel aastal lisandus Eesti teedele üle 1400 elektriauto ning kiirel tempol tekib ka Tallinna linnapilti juurde uusi laadimiskohti. Eestis on kokku registreeritud üle 3000 elektriauto. Lõviosa ehk 2700 nendest on registreeritud Harjumaal. Eelmisel aastal lisandus üle 1400 sõiduki. Prognooside kohaselt on aastaks 2030 Eesti teedel juba 100 000 elektriautot. Mina isegi 3 aastat olen sõitnud ja ega enam bensiini diisliautoga, kui te ütlete mulle, et sõida sinna auto, sõida tasuta, ma ütleksin, et ei, aitäh, et ma tahaks elektriautoga sõita. Mugav ju. Paned ööseks laadima, auto seisab, laeb, võtad hommikul täis laetud aku, alustad oma teekonda täis akuga. Elektriautode kiirlaadijad on paigaldatud kõikidesse Tallinna linnaosadesse. Neid võib leida bensiinijaamadest kohvikute, ostukeskuste ning ärihoonete ja parklate juurest. Teenust pakuvad Alexela, Enefit Volt ja Eleport. Viimasel on Tallinnas üle 50 laadimispunkti ja neid tuleb pidevalt juurde. See meie taustal siin, see on siis kiirlaadija. Selle laadijaga saab siis selka selline 30 minutit kuni tund aega, sõltub aku suurusest, siis auto täis laetud. Eleporti soov on selgelt ikkagi üle linna laadimist taristu, et ka need inimesed, kes elavad näiteks Mustamäel või Lasnamäel korterites, et ka need saaksid muretult elektriautot omada ja seda laadida. Peamine murekoht elektriauto omamise osas ongi just see, et vanemate korterelamute juures ei ole laadimistaristut. Uusarenduste juures on need juba olemas. Tihti lugu ei jõua ka elanikud omavahel kokkuleppele, kuidas kulusid jagada. Juuli, Maali, Kalle sõidavad ühistranspordiga ja kui hakkate ütlema, et korteriühist peaks sellest maksma, siis kokkuleppele ei saa. Noh, seal käib teada tuntud sendi saagimine. Tallinna kesklinnatsoonis on elektriautole parkimine tasuta. Hetkel on linnal kaardistatud 80 potentsiaalset kohta, kuhu võiks rajada elektriautode laadimistaristu. Ja nad oleks siis seotud linna teenindusasutustega, on nad siis koolid, lasteaiad, muuseumid, niisugused linnaasutused. Kõik juba olemasolevad elektriautode laadimispunktid on kaardistatud ka veebileheküljel elektriautod.ee. Nõmme Mustamäe maastikukaitsealale kehtivad nüüdsest rangemad nõuded. Nimelt on riigi poolt olemas kinnitus, et kaunisse parkmetsa ei tohi uusehitisi rajada ning piiratud on ka massiürituste korraldamine. Nõmme Mustamäe kaitseala moodustati 2004. aastal ja on ligi 200 hektarit suur. Vaheldusrikkal maastikul on kujunenud eriilmelised ja linnaoludes unikaalsed liigirikka elustikuga metsakooslused. Näiteks kuuluvad kaitsealasse Nõmme liivikud, Sütiste parkmets, Mustamäe nõlv ja Kleeni loss koos pargiga ja Rahumäe loodusala. Kaitsealuseid taimeliike on leitud 10. Neist olulisemad on liivikutel kasvavad Nõmme nelk ja aaskaru kell. Sinna ei saa põhimõtteliselt mitte midagi ehitada, ehk inimesed võivad rahuliku südamega magamine ja teavad, et selline ilus roheline parkmets Tallinnas säilib. Teiselt poolt nii näeb ka kava ette, et seal ei saa
teha mis tahes uuendusraieid, varasemalt olid seal turberaied lubatud. Et kui varasemalt oli 500 inimese üritus siis, kui oli vaja keskkonnaamet luba, siis on nüüd on juba kohti, kus on 100 ja 300 inimest, kui te soovite ürituste, on vaja keskkonnaameti luba. Kaitse-eeskirjade uuendamine oli looduskaitse seaduse järgi vaja teha 1. maiks. Keskkonnaministeerium sai sellega hakkama varem. Ehkki Eestis on kaitsealasid 403. Nõmmel ja Mustamäel oli äärmiselt tähtis kogukonnaga koostööd teha. Ka ministri postkasti sisuliselt igapäevaselt mingi periood laekusid siis erinevad ettepanekud nii selles osas, et liigume õiges suunas, aga väga palju tuli ka ettepanekuid, kus mingite asjadega me oleme liiga vähe arvestanud, mingites asjades tuleb veel karmimaid piiranguid kehtestada, et selles osas kogukond nii konkreetselt sellest piirkonnast, aga tegelikult üle Tallinna ja isegi ka teistest Eesti linnadest võtsid sõna ka Nõmme Mustamäe osas, et väga aktiivne kaasarääkimine. Kaitsealadel on tehtud kaasaegsed ekspertiisid ja nende põhjal koostatud kaitse-eeskirjad. Erinevaid kaitsealasid on ka liidetud, et moodustuksid suuremad rohekoridorid. Tallinna Oleviste kiriku vaateplatvorm on kõigile huvilistele taas avatud. Torni tippu minemiseks läheb tarvis üksjagu jõudu ja võhma, kuid vaade, mis 60 meetri kõrguselt Tallinnale avaneb, on seda ka väärt. No me ronime praegu siis Oleviste kiriku pastoriga Oleviste kiriku vaateplatvormile, mis asub 60 meetri kõrgusel ja sinna minemiseks peab siis läbi tegema 258 trepiastet. Enne veel aga kui päris üles saame, käime läbi kellade ruumis, kus avatakse meile salapärased luugid. Need uksed siis avatakse, kui kella lüüakse, siis kella helinga jõuab kaugemale inimesteni, kes siis võib-olla nii lähedal kirikul ei ole ja siis nad kuulevad ka seda kaunist kella heli. Oleviste kiriku vaateplatvorm on avatud aprillikuus kuni oktoobri lõpuni ning vaadete üle ei tasu küll kurta. Siit Oleviste kiriku tornist on väga hea vaade, 360 kraadi saab käia ümber selle vaateplatvormi siin või selle torni kiivri jalami ja igale poole siit väga hästi siis tõesti näeb, et näeb vanalinna, väga hästi näeb siit merele, näeb laevu, et tõesti siit avaneb väga eriline vaade. No nii tore, et Eesti inimesed ka siia Oleviste vaateplatvormile jõuavad, aga mis asjus teie siis siia tulite? Me käime pojaga niimoodi kogu aeg, iga aasta käime vanalinnas kondamas. Kondamas? Ja me oleme siin varemgi käinud, aga üles torni tulime see kord esimest korda poisiga. No mis mulje praegu jättis see vaade kõik? Tundub küll, et vaade on üsna hunnitu, võiks öelda. Lõbus. Lõbus? Hea vaade on. Kas sa näed oma kodukohta ka siit? Ei näe, kaugel on. Esimesed teated Oleviste kirikus pärinevad 13. sajandist. Täna on aga Oleviste kirik Baltimaade kõrgeim ehk 123,7 meetrit maapinnast. Muuseas ka kõik Tallinna uued kõrghooned joonduvad just Oleviste järgi. Ükski neist ei tohi olla kõrgem kui rohelise torniga kirik. Just Oleviste kirik on see maamärk, mille järgi inimesed ära tunnevad, et hakkavad koju jõudma, näiteks kui nad laevaga tulevad või lennukiga saabuvad tagasi kodumaale, et siis Oleviste kiriku torn kindlasti tervitab neid. Tallinna munitsipaalpolitsei sai väljakutse Lasnamäele Osmussaare T15. Majade vahel olla märgatud peesitavat rästikut. Kohalikud teadsid rääkida, et 2 aastat tagasi püüti samast kohast üks rästik juba kinni. Muupo inspektorid seekord rästikut tabada ei suutnud, sest metsaline puges maja seinte vahele varju. Ilmateenistuse prognoosi kohaselt sajab lähipäevil mitmel pool üle Eesti hoovihma. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu 4 päeva on pilves ilm, sajab vihma, õhutemperatuur öösel 4-6 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, võib sadada hoovihma, sooja kuni 9 kraadi. Öösel vastu reedet on selge ilm, õhutemperatuur öösel -1 kuni +1 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab hoovihma, sekka võib tulla ka lörtsi. Soojakraadid küündivad 8-ni. Öösel vastu laupäeva on selge ilm, õhutemperatuur on 0 kuni +2 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, on hoovihma võimalus. Õhutemperatuur kerkib 11 soojakraadini.
See oli kolmapäev, 26. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!